Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa asy-syaikhu guru al-imamu kang dadi imam Hujjatul Islami kang dadi hojai agama Islam Abu Hamidin Al-Ghazali kang bangsa Ghazali muallifu hadzal kitab kang nyusun iki kitab maksudnya min Hajjul Abidin radhiya muga ngridani sapa Allahu anhu sangka Al-Ghazali. Fahadza utawi iki perkara alazi tegese perkara zakarnahu kang nuturake ingsun ing alazi iku makaul aradna kang ngarepake ingsun annazkurahu ing yen to nutur ingsun ing ma fisarhi kaifiyati suluki tariqil akhirati ing dalem nyarai carane ngambah dalan akhirat. Waqad wafaina lan temen nugoni ingsun bil maksudi kelawan perkara kang disejo minas sarhi sangka nyarai al mazkuri walhamdu utawi sekabehe puji iku lillahi kagungane Gusti Allah allazi bi nikmatihi kang kelawan kanikmatane Gusti Allah tatimu dadi sempurna apa sholihatu pira-pira kebagusan wa bi fadlilan kelawan kanugrahane Gusti Allah tanzilu temurun opal barakatu wa shallalan muga paring tambah rahmat takzim sapa Allahu ala khairi mauludin ing atase luwih bagus-baguse putra kang dilahirake wa afdholihi lan luwih utamane maulud ala jami'il alamina ing atase sekabehane ngalam da'a ngajak sapa khairi mauludin ila taati afdholi ma'budi maring manut utamane zat kang disembah subhanahu maha suci ma'bud wa ta'ala maha luhur ma'bud Muhammadin rupane Muhammad an-nabi kang dadi nabi wa ala alihi lan ing atase keluargane nabi ai atbaihi tegese pira-pira pengikuti nabi walau usotan senajan wong kang duraka li annal asiya krana setune wong kang duraka iku ahwaju luwih butuh ila tu'ai maring donga min ghairihi tinimbang liyane asi waqad qalu lan temen dawuh ulama innal munasiba setune kang mantesi lima komit doa keduwene derajat donga iku takmimu merataake fal aula mongko utawi kang luwih utama iku tafsirul ali tafsir lafat ali bi mutlaqil atba kelawan mutlake pira-pira kang manut
Ama fi maqamil madhi anapun ing dalam derajat ngalem iku fal munasibu mongko utawi kang mantesi iku tafsiruhum tafsir lafat ali bil atqiyai kelawan pira-pira wong kang padha takwa. Wa ma fi maqamiz zakati anapun ing dalam derajat zakat iku fayu fassaruna mongko ditafsiri sapa ali bibani hasimin kelawan keturunan Hasim wa bani Mutolibi lan keturunan Mutolib indana mungguh ingsun mang ma'asyiros safiyah kelompok ulama kang dukung mazhab Syafi'i wa indas sadati lan mungguhi Gusti Al-Malikiyah kang bangsa mazhab Maliki yufassaruna ditafsiri opo lafat Ali bibani Hasimin kelawan keturunan Hasim fakot hali bloko wasalama lan mugo wasalim lan mugo paring tambah rahmat salam Allah nang Kanjeng Nabi lan keluarga tasliman kelawan selamat kasiron kang akeh wa innama ukida angin pesine dikukuhni apa salamu walam yu'akkad lan ora dikukuhake apa salatu kama keterangan fil ayat dalam ayat asyarifati kang mulya di annahu krono setune kelakuan iku uktufia dialap cukup antak kidi hang sangka ngukuhake salat bi qaulillahi kelan dawi Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah laha maring salat fil ayati kama qala kaya oleh ngendika sapa Allah taala innallaha setune Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Gusti Allah iku yusalluna niki lek Allah ya memberi lek malaikat memintakan. Jadi Gusti Allah selalu memberi rahmat takzim nang Kanjeng Nabi, lek malaikat selalu memintakan rahmat takzim kepada Allah untuk Kanjeng Nabi. Alan nabi ya ayyuhallazina eling wong akeh amanu kang iman allazina sallu padha sholawat sira kabeh alaihi ngatasi nabi wasalimu lan janara slamet sira kabeh tasliman kelawan slamet temenan thayyiban kang suci ai kholison tegese murni anir riyai wasumati. Jadi lek maca selawat ojo ben terkenal, ojo ben apa terkuncoro. Jadi memang tuluso selawat iki lek diwaca kanthi ikhlas tanpa golek terkenal, insyaallah iso memenuhi apa sing mbok maksud, apa sing mbok ingini. Kowe pengen rezeki gampang, pengen jodoh penak, pengen keluarga tentrem ayem, iki pokoknya kowe maca tanpa enek riya, tanpa sum'ah, kuwi iso nekani hajat kuwi kabeh. Sholawat iki wakeh bentuke tesah sing kowe mantep, sing yakin, tur yo sing tanpa sum'ah, tanpa riya. Senajan to selawat sing terpendek ya kuwi selawat Jibril, sholawat Muhammad kuwi, apa meneh selawat Fatih, selawat Tibil Kulub, sing tuwa meneh selawat Masisiyah, selawat Badawi kuwi malah apik. Tapi sing penting ya aja riya, aja sum'ah. Kuwi wis to, kowe butuh apa wae insyaallah Gusti Allah bakal ngijabe apa penjalukmu.
Wis to, selawat Jibril kuwi sing terkenal akeh sing gunane kuwi kanggo jalbul arzak. Dadi kowe cah pondok aja khawatir senajan durung duwe ekonomi sing mapan, wis bojo sing penting maca salat sing akeh, wis to rezeki lah enek mbuh kondi dalane. Mulane lek cah pondok gak duwe rasa khawatir blas, sing penting duwe ijazah sholawat wis beres. Masa ndek omah dihadapan dengan apa kuwi ekonomi yang belum menentu, dihadapkan dengan apa kuwi dakwah akeh sing godho, akeh sing ngrintangi, utawa dakwah jek kesulitan, gak perlu repot. Lek kok santri umpamane mulih kok kebingungan rezeki kula niku dereng mapan ngasih setahun nang kiai ini wis penak ae, berarti lumoh ra gelem maca sholawat. Wis kuwi ae kuncine beres awakmu. Sholawat mbok lakoni kok tanpa riya wasumah, wis insyaallah mudah kabehane. Kuwi dakwah mudah, sing alang-alang yen dilalah wis gak iso. Rezeki dilalah ya penak, apa meneh masalah jodoh kecil. Lek kowe kudu duga itu entuk gak tau maca selawat berarti kowe. Utawa maca selawat jek enek riya atau sumah, wis to. Tanpa itu semua gampang. Mulane cah pondok gak perlu risau. Dikunci selawat tok ae, sing penting ora sumah to riya, wis to beres kabehane. Wis apa meneh di omah ku enek rezeki wis to kuwi timo mobil gampang, mobil bojo gampang, sing penting iso selawat ganti ikhlas sing tanpa sumah dan riya, wis to beres-beres. Wis mubarokan kang diakeh barokahe fihi ing dalem tasliman ai kasirul khairi akeh kebagusane wa dhahiru utawi kang zahir annahu temen sedun mubarokan iku takkidun lil awwali ngkohake maring kang awal. Wakil al awal iku bimakna ziyadati makna tambah, wasaniku bimakna baqai tetep kelahu ngendika engkel sapa Syaikhul Islam fi Tuhfatil Bari wa kulli halin lan fi ala kulli halin ngatasi saben tingkah wabihi kelawan dawuh kulli halin intaha wis tutup apa kitabu wallahu subhanahu qala dawuh sapa jami'uhu wong sing ngumpulake kitab wamu hadibu lan kang bersihake kitab ghafara muga ngapura sapa Allahu dunubahu ing piro-piro dosane jamek wasatara muga nutupi Allah fidaro ini ing dam desa dunya akhirat uyubahu ing cacate jamek bimanihi kanugrahane Gusti Allah wa karamilan lumane Gusti Allah. Amina mugi nyembadani tuan ing penyuwun kula. Hadza utaiki intaha iku akhiru ma akhiri barang yasaru kang gampangake ing masapa Allahu ta'ala mulur Allah minas sahiniatane jembarake al mubarake kang diakeh-akeh berkahe insyaallah mun ngesake sapa Allahu warjulan ngarep-ngarep ingsun minallahi ayaj'alahu ing enton dadekake Gusti Allah ing mayasarahu wa fi khairil qabuli ing dalem baguse diterima fa inna usatuna wa iku karimun mulya jawadun lomo yukti paring Gusti Allah
kula makmulin ing sekabehane barang kang diangen-angen. Lah iki wis jelas nih beliau muallif bahwa Gusti Allah iki sangat pemberi. Apa yang diinginkan, apa yang diangen-angenkan itu akan diberi. Mulane mang tak omong nih, maca salat wis cukup tanpa sumah dan riak, sing mbok angen-angeni, sing mbok pingin cukup iki. Gusti Allah sangat mengijabahi. Lek durung kok dijabahi berarti ya masih dipertanyakan ada apa dengan yang membaca. Mungkin kurang tuluse, mungkin ada sum'ae, mungkin ya terlalu berharape. Wis seteng ikhlas wis gak usah mbok omongi, detak atimu Gusti Allah wis eruh. Wis makne selawat wis merantasi sekabeh. Apa meneh karo maca Quran. Selawat kuwi wis jan rantasin, apa meneh maca salat dalail pisan kayak wah tambah tepak sing pendek kaya selawat Jibril kaya yo tepak pisan. Wal maju te kang diarat biman kelawan wong ya toliu kang ningali sapa man alaihi ing atase sarah ayat wa yen to ndongakne sapa man li maring ingsun bil khairi bagus wal mubaati lan ngedoh an kulli sarrin sanga setiap ala wadurrin lan melarat wa yukila yen to ngapura sapa man asrat ta ing pira-pira kelebutan wa ya'fu lan ngapura sapa man anisayati sanga pira-pira ala liani sedune ingsun niku lam aku ora ana ingsun niku muddaian wong sing ngaku fi ing dalem sarah albaruata ing lebaran minal gholati luput wan nisyani. Jadi Syekh Ihsan meskipun kita menganggap beliau itu orang yang pandai, yang punya ilmu yang cukup, itu pun masih merasa dirinya itu banyak kekurangannya, banyak kehilafannya. Perlu apalagi istilahnya dieling lek pancen keliru utawa dibenerne lek sing kurang pas, malah berterima kasih besar nang sing gelem ngono kuwi mang. Tapi yo dengan catatan ngilekne iku ora mergo unsur istilah sentimen apa. Soalnya pernah terjadi tahun berapa atau kurang tahu tahunnya, iki kitab Sirajul Talibin pernah dikaji karo Kiai Mas Duki Lasem. Nah, dalam pengkajiannya itu Kiai Mas Duki Lasem banyak menilai kekurangan atau kecacatan yang berada di kitab Sirajul Talibin. Dalam pengajian tersebut selalu ini salah, ini kurang tepat. Suatu ketika saudara atau dulure Mbah Ihsan sing jenenge Muhammad Majipang niku lek gak salah kakange Mbah Jamal Ludin Batoan. Niku suatu ketika datang ke Lasem untuk mempertanyakan kepada Syekh Duki kenapa begitu cepat menyalahkan, kenapa begitu cepat mengoreksi gak benar. Nah, akhirnya singkat cerita Mbah Jipang dengan Kiai Duki berdebat beberapa saat. Terus setelah dari perdebatannya itu mengaku Syekh Duki dalam
mengkaji kurang telitinya. Jadi pernah Yai Syekh Tuki bilang kepada jamaahnya, aku ditekani wong saka Jawa Timur sing pakaiane kaya ngarit, aku didebat tentang masalah Sirajul Talibin, ternyata aku kalah hujai. Aku dikalahne karo wong sing kaya ngarit pakaiane. Dalam arti Mbah Majibang tidak menampakkan keahlian ilmiah ya, memang seperti itu yang diharapkan di dalam kitab Sirajul Talibin. Orang itu tidak menampakkan, tetapi bisa berkesan orang lain itu, orang itu lebih berilmu atau melakukan hal yang benar. Jadi dari koreksi yang dilakukan Yai Duki di situ mengaku kurang koreksinya dan mengaku didebatnya oleh orang dari Jawa Mbah Jibang itu banyak kekurangannya. Bukan kuitok, pernah Mbah Ihsan waktu awal selesai mentaklif Sirajul Talibin sowan kehadiran Hadratus Syekh Kyai Hasyim Asy'ari untuk minta takhridoh di sampul ini. Akhirnya di belakang ada takhridohnya Mbah Hasyim Asy'ari. Pernah dengan Mbah Hasyim Asy'ari itu dites satu lembar dari kitab Sirot itu disembunyikan. Bagaimana nanti Syekh Ihsan bisa mengembalikan atau naskahnya itu atau tidak. Ternyata setelah dites satu lembar dikatakan kurang lengkap, terus begitu diserahkan Syekh Ihsan, langsung seketika itu Syekh Ihsan menuliskan naskah. Ternyata tulisan yang baru dituliskan itu persis karo naskah sing sadurunge sing wis didelikne karo Mbah Hasyim. Ternyata Mbah Ihsan juga mempunyai kecerdikan, juga mempunyai kecermatan yang persis sama dengan mengembalikan naskah aslinya. Memang konon waktu kitab Minhajul Abidin, kitab yang terakhir dari Imam Al-Ghazali disarah ini, banyak orang yang mau mensarahi kitab tersebut. Nah, di antaranya yang saya dengar Mbah Ihsan, juga Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari itu juga ingin mencari kitab Minhajul Abidin. Lah, masih di tengah-tengah mensarainya, tiba-tiba Syekh Ihsan sudah datang terlebih dahulu untuk memberi naskah yang telah diselesaikan. Dan akhirnya Mbah Hasyim Asy'ari tidak meneruskan dari yang disarai, jadi cukup Syekh Ihsan saja. Ini dilihat dari susunan katanya juga sangat cocok. Di samping dia memang kalah cepat jadinya, juga menghargai daripada Mbah Ihsan untuk taklifnya tersebut. Jadi sebelum Mbah Hasyim menyelesaikan, Mbah Ihsan telah menyelesaikan terlebih dulu. Konon Mbah Hasyim itu sebetulnya juga ikut mensarai Minhajul Abidin, tapi namanya ya bukan Sirajul Talibin tentunya. Wal mukiru utai wong sing ngakoni bidan bidosone. Al mukir iku yasalu nyuwun sapa mukir asofa ing pengapura, wal ghufrana tegese pengapura. Wa astauti ulan nitepake ingsun awaha nafsi ing awak ingsun, wa dini agama ingsun, wa khawatima amali lan pira-pira pungkasane ngamal ingsun, wa ma perkara an amal kang paring nikmat bi kelawan ma alaya ing atas ingsun sapa Rabbi
wa hadza lan ing iki wa hadzal kitab lan ing iki kitab fa inna satun Allah subhanahu iku ida istauda nalika nitipake Allah saean hafadhu mongko ngreso Allah ing sae. Jadi Syekh Ihsan pun juga keyakinannya sangat besar, berharap kitab yang disarah oleh Allah ini berkembang pesat. Akhirnya begitu juga seperti apa yang diinginkan Syekh Ihsan, ternyata kitab Sirat berkembang pesat sampai sekarang dan juga sangat banyak orang yang menggandrunginya. Jadi Syekh Ihsan di dalam bersandar kepada Allah sangat kuat. Jadi akhirnya kitab ini sangat berkembang pesat. Mungkin di kalangan kita di pesantren-pesantren di Indonesia sudah banyak yang mengajarkan, di universitas pun, bahkan di luar negeri seperti di Kairo, bahkan di Mali, bahkan di benua Afrika banyak sekali yang mengkaji ini. Pernah suatu ketika beliau mantan Rois NU Sabah itu pernah ke Mali. Di Mali itu setiap malam Jumat atau beberapa hari sekali itu mengkaji kitab Siratul Thalibin, sangat antusiasnya. Nah, terus beliau tidak mengaku dari Indonesia dan bertanya apa yang dikaji di sana. Ternyata Siratul Thalibin di situ sangat cocok, sangat relevan dengan situasi keadaan daerah itu, terutama di tahun sekarang ini. Nah, ditanya, mualifnya disebutkan Syekh Ihsan dari Jampes Kediri ya. Terus dia orang Indonesia, tahu dalam hatinya juga mengetahui aslinya, sampai sebegitu besarnya di dalam antusias memperdalam kitab Siratul Thalibin yang dikatakan sangat cocok pada zaman sekarang ini, terutama untuk membentuk moral itu sangat pas sekali dengan situasi keadaan seperti sekarang ini. Walhamdulillah sekarang puji kulillahi wahdahu halis suci Allah wa sallallahu keparing tambahi rahmat ta'zim sapa wa ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin wa ala alihi lan keluargane Nabi wa sahbihi sahabatin Nabi wa hizbihi lan barani Kanjeng Nabi wa salamat tasliman katsira wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ini la haula ini juga kalau dibaca yang banyak ini bisa memudahkan rezeki juga memudahkan untuk dakwah di dalam masyarakat juga. Wa kanat apa muddatu tahdzibihi mongso bersihake sarah masawahil dahri sarta pira-pira ketungkule ing dalem mongso wa ibtilai oleh ngerusak dahri utawa cobane dahri. Maklum ini mensarainya beliau Mbah Ihsan sekitar tahun 30-an. Dalam arti tahun 30-an itu dalam masa penjajahan Belanda. Jadi Sawahidi Dahri Ibtilai Bahri itu sangat kesulitannya
negara kita dalam menghadapi masa penjajahan. Jadi waktu yang dimiliki sangat sedikit sekali untuk menyematkan belajar atau mentelaah itu sangat sulit karena ya repot dengan penjajah, dengan segala sesuatunya, mungkin ekonominya, situasinya, sehingga dalam situasi seperti itu pun Baisan masih bercoba untuk semaksimal mungkin sarai kita ini. Ternyata ya memang akhirnya bisa diselesaikan dalam waktu kurang ya sekitar 8 bulan. Kitab Sirot yang setebal 2 halaman ini ditempuh dengan 8 bulan. Itu banyak sekali yang menceritakan ada mentaklifnya yang bilang dengan memanjat pohon jambu, ada yang mengatakan berbagai tempat yang digunakan untuk mentaklif karena begitu menyarai dia mengumpulkan satu naskah atau tempat lain, jadi ya begitu sulit sekali. Ada ya di rumahnya, ada yang mengatakan sambil kegiatan mengajar dan yang lain. Yang jelas begitu repotnya, begitu susahnya dengan keadaan seperti waktu itu. Kalau sekarang waktu sudah merdeka, sudah situasi tenang, kalau menyusun ya sudah enak, begitu disusun, begitu ditaruh, begitu disusun, dikumpulkan mudah. Kalau dulu sangat sulit sekali, meskipun sulit itu pun masih ditempuh jangka 8 bulan. Sama niatu ashurin 8 bulan ila ayyaman, kecuali piro-piro dino. 8 bulan kurang beberapa hari. Akhiruha akhire samaniyah iku finahari Selasa, awak siangi hari Selasa, atasia wa istrinya tanggal 29 minas Sya'ban al-Mukarram alladzi huwa kang utawi Sya'ban iku minas suhuri sanati ihda wa khamsina tahun 51 ba'da salasi mi'atin sakwise 300 wa alfi lan 1351 minal hijrati man sangka hijrah Nabi lahu iku kedeman tamamul izzi utai sempurnane kemuliaan wa sarofi lan tegese mulya. Tadi zaman 8 hari kurang beberapa hari untuk menyelesaikan mulai taklif sampai selesai. Nanti setelah itu kitab Sirajul Thalibin ini naskahnya Syekh Ihsan yang oleh Syekh Ihsan sangat bergegas untuk dicetakkan karena di dalam tahun itu tahun banyak bilai, di situ ya berharap cepat terselesaikan. Akhirnya dengan susah payah beliau bisa. Waktu pertama kali mentaklifkan ini dicetakkan di percetakan Salim Nabhan Surabaya. Waktu percetakan pertama mungkin seperti ini kitabnya, tidak menjadi 2 jilid, 1 jilid. Itu taklif pertama di Salim Nabhan. Setelah Salim Nabhan baru Mesir. Jadi kitabnya besar, 1 majlid seperti ini. Terus akhirnya begitu selesai, beliau sangat berharap besar. Setelah ditakrirkan, beliau sempat membaca naskah ini atau
bahasa orang pesantren itu mengaji balah, pernah beliau membaca 1 kali khataman. Beda dengan kitab-kitab beliau yang taklifnya kemudian itu belum sampai dia membaca sendiri langsung. Jadi karena ini berambisinya Syekh Ihsan, karena di dalam tahun yang sulit bagaimana segera tercipta, terus bagaimana supaya segera mengajarkan. Akhirnya beliau sempat mengajarkan 1 khataman kalau nggak salah. Lah kitab lainnya karena sudah merdeka dianggap tenang-tenang, nanti akan mungkin diselesaikan sendiri, tapi akhirnya sampai beliau meninggal sebelum dia membaca langsung sendiri. Yang pernah membaca langsung sendiri ya kitab Sirajul Thalibin ini. Jadi dengan harapan yang begitu kuat, Syekh Ihsan tawakalnya kepada Allah begitu, dan tawakal begitu juga usaha. Jadi di samping itu kita perlu mengkaji ketawakalan beliau. Tawakal bukan berarti kita pasrah pada Allah saja, tetapi kita juga usaha. Sampai misal tawakal pada Allah, jangan terus putus asa sambil memasrahkan, jangan. Tawakal dengan berusaha sekuat tenaga dan tawakal kepada Allah. Ya meskipun tawakal itu sulit, perlu dilatih. Banyak orang yang cerita ketawakalannya itu bisa terjadi atau menjadi kenyataan, ya dilatih beberapa kali. Saya pun pernah melatih, juga pernah pun tidak berhasil dan akhirnya juga berhasil. Ya, itu nantinya dikembalikan pada diri kita. Pernah aku pergi ke Mekah jamaah haji. Di sana banyak, sering sekali tuh penak-penane sandali gampang hilang. Aku nang masjid mulai hilang. Ngasek seringi terus tak jajal. Wis aku tak tawakal nang Gusti Allah, wis tak dekek ning sembarangan tempat, ngelek panjen tekku yo dalik tekku, lek gak yo dudu tekku. Pertama kedua wah berhasil, marem atine. Bosok ketiga keempat loh, kok hilang tenan. Nah, tapi terus akhirnya diyakini, dimantepne nganti ndilalah yo tak yakini, tak manteni pisan. Jiri wong lek haji to umroh, lek sandale ilang ning Mekah iki sok bakal balik rono neh. Ya alhamdulillah aku yo yakin. Oh, tekku ilang, aku sok bakal balik neh. Aku bakal yakin teko kene. Ndilalah aku sandal yo ilang. Alhamdulillah aku malah. Akhirnya aku iso balik beberapa kali, balik ning kono kuwi baru kayak aku tawakal nang Gusti Allah. Opo pancen Gusti Allah mesake aku gak ngerti aku, tapi aku yo yakin sangka aku duwe keyakinan apa gak balikku iki aku bakal ditekoni kono neh. Tapi yo usaha sandal singgahno yo delikno, utawa sandal singgahno deken papan sing aman, yakin curawa aman, golek panggah ilang yo yakin berarti kowe balik rono neh. Aja mesti ndukon-ndukon terus kowe gak terus ya ben dicolong wong, aja ngono. Dadi yakino lek barang kuwi ora ilang dijaga Allah, dadi tekmu golek ora lek ilang tenan yo bakal diganti sing luwih apik, ngono ae wis. Dadi akhirnya sering seperti itu, terbiasa. Tadi yo tawakal akhirnya iso dadi. Lek gak ngono, gak pembelajaran dari awal yo sulit. Seperti kesabaran itu pun juga pembelajaran. Tawakal, terus kesabaran, segala itu memang harus
belajar pembelajaran awake dhewe ya belajar mengetahui, belajar mengamali, ya belajar ya ketatalan ya biasa. Dadi kowe kok sabar golek rezeki kanggo itu ya gak apa-apa, tetep golek rezeki, aja terus kowe terus mutung ya aja. Terus sarana untuk tambah ono kesabaranmu, tambah ono bacaanmu, tambah ono kabehane lak iso ndadekne nyata apa sing teknik sing beberapa ning kitab iku sing senek. Dadi lek nglakoni kitab ora ping pisan ping pindho berkali-kali dan akhirnya ya memang menjadi hati matane hati awake terbuka dan tertancap dan menjadikan kenyataan apa sing diyakini. Wis mari kaya baca Al-Qur'an sing mantep, sing marem, sing seneng maca selawat sing mantep, sing marem seneng. Wis aja kok terus maca selawat melok teko ning kono pengin ubiak-ujuk karo kanca ya aja. Buangen ubiak-ujuk karo kanca pancen kowe seneng karo selawat, kowe seneng karo Kanjeng Nabi, kowe yo pengen pahala sangka ka Gusti Allah, lha kuwi terus lakonono gak apa-apa sing ngono kuwi. Lah mek seneng ubiak-ujuk tok, mek seneng lagune tok, gak dadi. Wa dzalika utai mengkono tahdzibu iku bimanzili kelawan omah ingsun fi mahalati janfas. Lah iki wong sing dudu Indonesia mengatakan jampas iki bingung. Jampas lek di fathah yo jim fathah. Jam mime domah terus fae fathah. Padahal jampes ora enek fathah iki pes gak enek. Dene lek wong Indonesia utawa wong sing asli gak iso ngomong jampes gak iso jampas atau jampes. Pasti yo jampes pepeti gak enek dibojo gawe apa harokat Jawa. Fi mahalati jampas ing dalem kampung istilahnya pedukuhan jampes. Bibaladi Qadiri negara Kediri. Lah iki banyak sing belum tahu tempatnya. Iki lek tempat Jampes iki ya memang ning kene cuma tempat asline beliau pada waktu taklif. Ki ana sing mengatakan di rumah beliau, ada yang mengatakan di sambil naik pohon jambu, ada yang mengatakan berbagai. Lah, tempat yang dihuni itu bukan sekarang di dekatnya Gus Bidin itu bukan. Itu pembuatannya itu sudah beliau sudah mentaklif ini. Ini kalau saya sendiri yang mengira-ira di tempat dalam utara. Tempatnya di sini dulu rumahnya Mbah Nyai Isti'anah ini. Karena beliau pada waktu taklif itu keadaan menduda. Beliau pertama beristri Ibu Nyai Rodiah yang sekarang itu menjadi Bu Nyai Pelosok. Setelah itu baru menduda, itu ikut dengan Mbah Nyai Isti'anah. Nah, di tempat rumah dekat Gus Bidin itu setelah kawin dengan Mbah saya itu, setelah sudah menjadikan kitab Surajul Talibin, jadi bukan yang dalam tengah. Itu versi orang-orang yang ada yang mengatakan di dalam tengah, tapi kalau menurut saya bukan dalam tengah ini, bukan dalam tengah, dalam utara. Menurut versi Rokyu atau pemikiran saya, taklifnya itu di dalam utara ini, di utara masjid ini. Itu beliau dengan mbahnya. Kalau di dalam tengah itu sudah
kawin dengan mbah saya itu sudah selesai kitab Sirajul Thalibin. Entah kalau Manhajul Imdad, orang tahu. Kalau yang Sirajul Thalibin jelas bukan di situ. Min biladi Jawa, dari beberapa kota Jawa. Harasaha muga-muga ngreksa ing biladi Jawa sapa Allahu. Ini negara Indonesia itu terutama di Jawa itu banyak ketenangan, ketentraman itu banyak, karena ya juga banyak kiai-kiai atau guru-guru yang mendoakan. Makanya di Timur Tengah banyak negara yang bercerai-berai, tetapi di Jawa tidak. Itu karena ya doanya para ulama-ulama itu, juga termasuk Mbah Ihsan itu juga, termasuk kamu dan saya yang mengamini ini berkatnya doa kita. Jadi di Jawa itu, terutama ya di Kediri itu, amannya karena doanya para aulia-aulia dan ya para santri-santri seperti saudara itu yang selalu mendoakan terus-menerus. Itu amannya negara Indonesia seperti itu. Misal di Irak, di Iran, apalagi di Yaman, di negara itu banyak. Di sana itu bertikai, tapi di sini insya Allah dengan barokahnya mereka sampai kapanpun kita akan mendapat ketenangan. Beruntunglah Anda yang berdomisili di negara atau di kota yang ada di Jawa. Dengan demikian Anda pun mendapat berkah doa mereka, sehingga berkarya, beramal, dan berdakwah mendapat banyak ketenangan, ketentraman. Wa saira biladil muslimina, lan sekali-kali negara wong Islam. Walhamdu utai sekabeh puji kulillah fil bad'i ing dalam kawitan, wal khitami pungkasan, makarot ing dalam selagine bali apa duhuru biro mongso. Jadi setiap tahun terus, meskipun setiap tahun terus tetap aman. Kita sudah melewati beberapa pemilu, bahkan pemilu presiden, pemilu legislatif, pemilu pemilihan gubernur, pemilu kepala daerah, itu terlalu aman. Gak ada pertikaian ya karena doanya mereka. Jadi setiap tahun terus didoakan kita menjadi aman, ya ternyata ya memang sungguh. Jadi doanya mereka atau doanya aulia dan doanya santri yang kita juga ngamini itu sangat manjur sekali. Itu terbukti sampai kita melewati berapa tahap Tuhan, itu gak ada yang berarti di tempat kita atau yang gangguan apapun gak ada berarti. Maka rot selagi nibali apa duru piro-piro mongso wa marot lan liwat apa aklamu piro-piro tahun. Wassalamu muga paring tambah rahmatatim sapa wahu ala nabiyhi, nabine Allah, walihi lan keluargane nabi, al-kirami kang mulya, wasalim lan muga paring rahmat salam sapa Allah ing nabi lan keluarga. Dengan Anda mengaji, alhamdulillah Anda telah juga melakukan seperti apa yang dikehendaki. Diharapkan Anda semua mendapat keberkahan dan mendapat ilmu yang anfa berkah. Semoga diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihat ini Al-Fatihah.
Ya. Hmm? Bilang mana? Kanan lagi. Ah. Nanti? Ah. Untuk memberi ya sekedar apa itu pemantapan, ini diberi sanad. Pengertian sanad begini, sebetulnya kalau ijazah kitab dan ijazah sanad itu sedikit berbeda. Kalau sampean ijazah kitab, dengan sendirinya sampean membeli kitab yang ada di toko dan menggunakan membaca, itu sudah diberi ijazah atau diberi izin oleh mu'alif. Itu kalau ijazah sanad berarti sampean pernah belajar atau pernah dibacakan atau pernah membaca itu kepada seorang guru yang terus ke guru-gurunya sampai mu'alif. Nah, melihat ini jelas barokahnya lebih banyak barokahnya yang ada sanadnya timbang ijazah kitab. Karena dulu aku pernah juga minta ijazah, ditanya ijazah sanad atau ijazah kitab. Kalau ijazah kitab itu sudah membeli pun itu sudah diizini dan dijazai oleh mu'alif, silahkan mempelajari dan mengkaji terus diamalkan. Tapi kalau sanad itu dibacakan atau membaca atau mengaji di hadapan guru yang sampai tembus terus ke mu'alifnya, yang itu terutama besarnya itu kalau kita mendapat atau belajar ditawasuli dulu, itu akan lebih mudah. Sampai mau belajar, mau mengajar, ditawasuli, itu beliau-beliau yang menjadi guru sampai mu'alif itu selalu mendoakan, selalu memberi wasilah nanti agar sampean gampang mudah mempelajarinya. Juga saya pernah mengamati dulu salah satu murid Mbah Ehsan, itu pernah belajar merasa sulit, juga mengingat-ingatnya itu agak repot, terus tidak pikir panjang, akhirnya diwasilai, difatihai, dalam beberapa saat akhirnya menemukan atau mengerti kembali apa yang pernah diajari gurunya atau yang pernah dipelajarinya. Jadi kalau sanad itu sangat bisa mendukung, terutama dalam Anda belajar atau mengajar atau mentelaah, itu peran dari pengajarnya itu kalau diwasilah itu akan banyak membantu keberhasilan dalam memaham, mengerti atau mengingat-ingat. Tapi kalau hanya dengan langsung mu'alif, ya bisa tapi tidak begitu cepat seperti yang dengan sanad itu. Ya, ini ada sanad untuk kitab Sirajuth Thalibin. Ini sampai tersah nanti sanadnya bisa ke Kusbidinnya, bisa ke Isudya, bisa. Mereka juga pernah mengaji ke satu guru. Nah, ini yang saya berikan, yang saya juga pernah berguru. Nah, saya bacakan sanadnya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Lama kana adatul ulama ayazkuru wa yujizu asanidahum. Jadi memang di kalangan ulama di samping ia mengkaji atau belajar itu memang dijazahkan. Memang di pondok pesantren kita juga begitu. Ayujizu asanidahum ala tulabihim wahbabihim wahbabtu an atasabihim wa tabaraku. Nah, kita juga mengambil keberkahan guru-guru kita. Bisnadi lam sonif litastamila barakatuhu alayya wa ala tulabina. Nah, berharap kita terus mendapat berkeberkahan dari guru-guru kita. Wal mukhibina lana fanakul musta'inan billah. Arwi kita basirat jitolibin simaan min awali wa ijazatan libakihi. Niki sing awal kula nate diwacane mukadimah mulane simaan min awalihi. Kula kalih santrine Mbah Ihsan didugeni terus dibacane mukadimah lintune dijazahi. Nah niku sing awal. Pertama kula didugeni dibacane mukadimah lintune diijazahi. Makne simaan min awali wa ijazatan libakihi. Min Kiai Haji Afandi Kediri wa kadza arwihi ijazatan. Sing kedua niki kula namung dijazahi mboten diwaosaken mboten maosaken namun ijazah kemawon. Sing kedua niku dijazahi an Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Padani Al-Maliki. Kan niki kula dijazahi Syekh Yasin lek mboten lepat tahun 89. Waktu beliau terakhir pernah datang ke Indonesia dan juga terakhir di tahun itu beliau meninggal. Syekh Yasin itu pernah turun ke Indonesia, kalau dijazahi teng Madura, teng Pangkalan kalih teng Sampang. Itu dijazahi langsung. Beliau kilahuma Kiai Afandi kalih Kiai Syekh Yasin niku saking anjadi, jadi niku mbah kula mualif kitab Siratul Talibin. Ketepatan Mbah Ihsan niku mbah kula saking bapak kula. Lah kula ngatai bapak, terus bapak kula putrane Kiai Ihsan bin Dahlan Anjabesi Al-Kediri. Wa qad ajaztu at-taliba al-adiba al-ariba al-najiba. Lah sampean mungkin sampean tulis jeneng sampean kambak. Kama ajazani bidzalika masyayikhi fuhul wa nusihi bi alla yansani wa masyayikhi wa walidayya wa abna'i wa ahla baiti wal muslimina min sholih da'watihi fi halwatihi fi khalwatihi wa jalawatihi wa bi muasalatid durus wal istizatil ulum wal ma'arif wa taraqi ila ma'alil umur wa alil akhlaq. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Kata Maulana niku kula pon niki ya dengan kula ijazahi kalih napa talafut ajastu kama ajazani syekhuna bi hadzal kitab Siratul Talibin. Saman jawab qabilna. Lah oke, saman tulis jeneng sampean sing sampean nggadahi perlu tanda tangan ya. Ini cuma saya tanda tangan ini.
Potongan. Potongan. Sekedar pesen kemawon sampean lek arep ngaji, lek arep matlaah, lek arep belajar sampean tawasuli sing teng gone sanad sampean, insyaallah jenengan bakal kefutuh, bakal kebuka, bakal entuk barokah saka guru-guru sing gampang mahami, ngerteni lan muga gampang oleh nglakoni uga ngamalne. Ya berharap sampean selalu terus belajar kitab punika, soalnya kitab punika saya sangat terutama damel kehidupan kula panjenengan ing dalam adab tata krama dalam bergaul ingkang mengaruhi kalih keilmuan. Tiang ngalim kados napa lek kilang adabe, kilang tata kramane nggih dereng dipun wastani ngalim, senajan wong budua tapi lek tiange purun nglakoni adab tata krama niku insyaallah diregani, dimulyakne kalih tiang niku sing ditingali nggih terutama adab kalih perkataanipun. Nggih mugi-mugi kitab sing menika saged barokah, saged manfaati dhateng panjenengan. Li hadiniya al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus sholati wa azka taslim ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi ya muqallibal qulub sabit Rabbana tulamna awsana wa lam taghfir lana Allahumma inna nas'aluka husnal mu'asana wa na'udzu bika atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah.